chehˇ ve maˇ k'oˆ, Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, ha lehˬ a k'a yaꞈ nyi awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ bon yehˬ chi teˇ shiˍ yehˬ miˉ hpaw leh teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha piˇ ve, G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ dawˇ haˍ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha tawˆ laˬ ve chaw maˇ bawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu taˇ taˇ bawˬ ve, hpu taˇ keu bawˬ ve, bon lawˬ bawˬ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chaw chaꞈ nyi dawˇ nyi tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu g'aw taˍ ve chi htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ te chehˇ ve a shu yawˇ a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo te biˇ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a shiˍ hk'a na g'a, hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ shawˍ laˇ ve, k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw lehˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ tawˆ la taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve, cheuˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve naˍ paw hpaw laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ, ngaˬ hui g'a kaˇ, ngaˬ hui mawˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ law k'o hk'e leh, Yaˍkoˆ liꞈ chi a shu bvuhꞈ-a ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ henˇ laˬ jaw-oˬ le. Leh Yaˍkoˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve a htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui henˇ laˬ jaw-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yaˍkoˆ liꞈ chi a teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Hpehꞈ k'awꞈ lo liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Yaˍkoˆ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ-a ve. Chi pa taw leh, Yaˍkoˆ liꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, a shu bvuhꞈ-a ve le k'oˆ ve chi hk'e leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve meh. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh, Yaˍkoˆ liꞈ chi hk'e leh awˬ leh meuˇ hpawˇ ca cawˬ la ve le. 1 Peˍtruˆ, 2 Peˍtruˆ g'uˇ suhˍ Yaˍkoˆ liꞈ chi ca cawˬ la ve. Chi Yaˍkoˆ liꞈ gaˬ laˇ k'o, nu paˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, hk'aˬ ma maˇ k'ai-o, hk'aˬ ma maˇ leuˉ-o le, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ gaˬ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui shiˍ laˇ. Yaˍkoˆ ve liꞈ k'oˆ ve chi, Yaˍkoˆ liꞈ k'oˆ ve chi, liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo shu g'awˇ lawˉ bvuhꞈ-a ve teˇ k'oˆ hpehꞈ ve meh. Shu hk'awꞈ nawˇ chehˇ-a maw leh awˬ hk'awꞈ nawˇ bvuhꞈ-a ve taˇ dawˇ. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ bvuhꞈ-a ve taˇ dawˇ. Shu g'uˇ suhˉ liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo shu g'uˇ suhˉ awˬ hkuiˉ puiˍ le, ngaˬ ngaˬ k'oˆ lo awˉ lawˉ puiˉ le, awˉ lawˉ puiˉ puiˉ taˍ bvuhꞈ-a ve liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ hpehꞈ meh laˇ, Yaˍkoˆ liꞈ chi le. Hk'e te leh, liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi law k'o, Yaˍkoˆ k'oˆ ve kaꞈ awˇ k'oˆ ngaˇ k'oˆ cawˬ ve meh. Yaˍkoˆ k'oˆ ve kaꞈ awˇ k'oˆ ngaˇ k'oˆ cawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw ceh nawˬ hui ca g'aw nyi, Yaˍkoˆ meh ve, Yaˍkoˆ meh ve k'oˆ ve chi cawˬ ve. Hk'e te leh Yaˍkoˆ bvuhꞈ-a ve k'oˆ laˇ law k'o, Yaˍkoˆ chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ chi a shu le k'oˆ kaꞈ yawˇ kaꞈ hk'a tawˍ leh maˇ bvuhꞈ-a ve pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui nyi haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ zaˍ vaˬ hk'aw hk'a ca k'awꞈ g'aꞈ nyi leh, g'aꞈ tehˆ nyi g'aꞈ chaˍ nyi-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ paˍ chi ve teˇ g'aˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw chi ma ma ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ chi ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kanˉ te chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ yonˍ meh. Ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo mawˬ tuˬ yoˬ le. Yawˇ ve awˬ e leh awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ gaˬ laˬ leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ca kuˬ la ve k'o, a, nawˬ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te le, nawˬ G'uiˬsha maˇ yaꞈ ma teˇ hk'e te k'o maˇ yonˍ g'a ve, maˇ yonˍ ve le. Leh Yaˍkoˆ chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ leh, yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ yonˍ g'a, maˇ haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ tehˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, heꞈ tehˬ leh laˇ awˬ hkawˇ k'o le, maˇ heˆ kaꞈ peuˬ a yiˇ te leh, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ g'a tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yaˍkoˆ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maw piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la peuˬ a hk'awꞈ nawˉ, Yaˍkoˆ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ maw piˇ ve. Chi pa taw leh Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve mawˬ peuˬ haˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ leh, yawˇ ve nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve law tehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve k'o, chi hk'e te haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yaˍkoˆ chi awˬ hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'e ceh ceh kaꞈ maˇ chehˇ, hk'e ceh kaꞈ maˇ chehˇ le. G'uˇ suhˍ k'ai gaˇ k'ai gaˇ k'ai ve naˉ k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha yonˍ ve a yeˇ te leh te tehˬ te na ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o ma Yaˍkoˆ chi. Awˬ tehˬ k'oˆ law k'o, Yaˍkoˆ ve liꞈ chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ keu a te ve, g'awˬ daꞈ jaˇ, k'oˆ daꞈ jaˇ, yuˬ baˬ leh hteˇ daꞈ jaˇ ve liꞈ teˇ dawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, shu g'uˇ suhˉ bvuhꞈ ve kaꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o hk'e leh a, hteˇ daꞈ jaˇ ve, g'awˬ daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ keu cawˇ k'oˆ ve liꞈ teˇ dawˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'o, a ma te leh maˇ keu cawˇ k'oˆ ve le k'o, Yaˍkoˆ chi ve hpaˇ chi a, nawˬ hui yonˍ ve k'oˆ leh kanˉ maˇ te k'o suh ve k'o, chi pa taw nawˬ hui yonˍ ve k'o k'awꞈ kanˉ g'a te ve k'o, hk'e te hk'e te laˬ k'o hk'e Yaˍkoˆ maˍ chehˇ ve chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve a shuˍ jaˇ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a te daꞈ ve law le. Shu mawˇ shu jehˬ maˇ shiˉ leh awˬ kaˍ nu shaˉ hoꞈ maˇ g'a te, G'uiˬsha awˬ meh maˇ yawˇ maˇ yaꞈ maˇ te, shu miˇ shu yaˇ maˇ yaꞈ, shu a maˇ dawˇ pehˍ oˇ hk'e te htaˇ k'o, daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la ve k'o awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi a. Hk'e law ngaˬ hui chi hk'e g'a te ce ka leh chi hk'e g'a te ve law k'o hk'e leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ chehˇ a ve a shuˍ ve. Hk'e law k'o Yaˍkoˆ bvuhꞈ chehˇ ve chi a, nawˬ yonˍ ve k'oˆ leh kanˉ maˇ te k'o suh ve k'o, hk'e k'o nawˬ yonˍ ve k'oˆ leh kanˉ g'a te k'o, kanˉ te leh G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ gaˬ ve mehˆ, yonˍ ve a pa taw G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ gaˬ ve k'oˆ leh a, shu hk'e te g'awˬ daꞈ leh awˬ leh meuˇ Yaˍkoˆ ve liꞈ chi awˬ hk'e leh a maˇ cawˇ law k'oˆ leh yuˬ baˬ kaꞈ laiˉ pawˆ te a oˬ. Liꞈ chi ve teˇ dawˇ Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo maˇ keu a te ve kaꞈ laiˉ pawˆ te a. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi, hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ leh k'awꞈ shiˍ k'awꞈ yonˍ g'a ve pa taw, awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu la ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve, Yaˍkoˆ liꞈ chi le. Chi pa taw leh, Yaˍkoˆ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, aˬ htoꞈ ma te yaꞈ shu k'a muiˬ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ k'a laˇ kaꞈ chaw suh htaˇ k'a ve a shuˍ a dawˇ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chaw suh htaˇ k'a ve mehˆ le. K'a muiˬ hkawˇ ve chaw suh htaˇ ceh tiˉ k'a ve maˇ heˆ awˬ le. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ teˇ dawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o ma. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw pehˇ tiˇ pehˇ sha te hpaw e peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ le. Chi pa taw leh a, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha piˇ a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ ve, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ Hpaˍriˍsehˇ hui te chehˇ ve cawˬ ve k'o ma, yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui teˇ bon hk'e le te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ yonˍ la ve chaw teˇ moˍ chi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh k'awꞈ pehˬ tawˆ la laˇ ve pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ chi a, luˇ maˇ uˉ peunˍ leh luˇ maˇ uiˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw awˬ liˇ cawˬ neˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cuˇ leh a, Hpaˍriˍsehˇ hui awˇ leh sheh k'ai chehˇ ve awˬ moˍ hk'a dehꞈ cawˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh teˇ moˍ k'awꞈ te tawˆ la ve chi ve teˇ moˍ chi awˬ maˇ cawˇ ve tehꞈ yawˇ hui chi hk'e te shawˍ leh, Hkriꞈ yaˇ shawˍ baˬ piˇ ve k'o, hk'e k'o Yuˇdaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ moˍ, Hpaˍriˍsehˇ ve awˬ liˇ a maˇ cawˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve a g'a oˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ moˍ chi a shu shawˍ baˬ piˇ ve, shu shawˍ baˬ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, luˇ maˆ chaw maˇ heˆ ve pa taw leh, shu a yiˇ maˇ te piˇ. Luˇ maˆ chaw maˇ heˆ ve pa taw leh Yuˇdaꞈ chaw chi a laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kanˉ te tuˬ ve kaꞈ a hkaw anˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve, a hkaw anˬ maˇ g'a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Shiˍ htiˆ maˇ cawˬ ve le, kanˉ te tuˬ ve luˇ maˆ chaw awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, yawˇ hk'e luˇ maˆ chaw tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve pa taw shu awˬ yanˇ maˇ piˇ ve, oˇ kaꞈ maˇ piˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, awˬ hk'oˆ a kaꞈ chi ve teˇ hkui awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ chi a, Yuˇdaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ chi a, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ leh shu maˇ piˇ a ve, a hkaw anˬ maˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ, yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ te tawˆ la laˇ leh a, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ a maˇ chehˇ ve pa taw leh a, shaˍ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jaˇ e ve k'o, shaˍ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jaˇ e ve, shu fawˆ mehˍ ve, lehˬ shu fawˆ mehˍ piˇ ve, shu tiˇ pehˍ guiˇ piˇ ve, hk'aˬ hk'e te guiˇ g'aˇ g'a te guiˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ le, oˇ hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve. Chi pa taw leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ chi liꞈ chi bvuhꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Yaˍkoˆ yawˇ bvuhꞈ piˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Laˇ oˬ ve k'o chi hk'e k'oˆ ve le, ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ k'o, Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo k'o hk'e le a, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ก็จงถือว่า k'oˆ ve le, ก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี k'oˆ ve, ถือว่า k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ hoˍ ve k'o, ha lehˬ tuˬ hpehꞈ, ha lehˬ ve hpehꞈ piˇ, ha lehˬ ve dawˇ piˇ, oˇ hk'e ceh k'oˆ k'ai ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, ถือว่า k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ k'o ma. Hkriꞈ yaˇ Yaˍkoˆ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve chaw, Nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ tuˬ ve shawˍ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ te, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ te te k'oˆ ve oˇ hk'e le ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ oˇ ve teˇ hkawˇ cawˬ ve, oˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaˍkoˆ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw le. Chi htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a laˇ law k'o hk'e le a, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chi beuꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo fawˉ mehˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ hk'a caˇ kaˇ paˇ le, aˉ vaˬ awˬ moˍ te piˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ te ve k'o hk'e le yuˬ leh htawnˍ hk'aw haw a ve, chehˇ sha chehˇ daꞈ k'awꞈ te chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, chi k'ehˉ g'a chehˇ a ve, aˉ k'aꞈ yiˬ ve kaꞈ oˇ kaˬ lo caˇ ve kaꞈ oˇ kaˬ lo zuhꞈ ve kaꞈ oˇ kaˬ lo hpehꞈ leh, k'o htawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ-o. Chi htaꞈ pa taw leh meuˇ k'o hk'e leh bon maˇ loˍ, Hkriꞈ yaˇ maˇ te-o, bon kanˉ maˇ te-o k'oˆ leh awˬ meh shehˇ hto leh k'awꞈ la ve k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ miˬguiˬ jawˇmawˇ a heˍ ve leh G'uiˬsha heˍ ve maˇ heˆ leh k'oˆ leh, k'awꞈ la paˍ peh jaˇ le. Oˇ ve chi aˉ vaˬ maˇ dawˆ pehˍ piˇ sheˍ mehˍ le. Oˇ ve htawnˍ hk'aw ceh g'awˆ keu piˇ ve, chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Yaˍkoˆ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ chi hk'e ceh teˇ shaˍ maˇ heˆ, chi hk'e ceh teˇ behꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh g'a hpuˇ a laˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ maˇ yonˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ te k'oˆ leh awˬ meh shehˇ k'oˆ leh kaꞈ awˬ meh bvuhꞈ keu a leh k'awꞈ la hpehꞈ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tuꞈ ve hkanˍ ve chi hk'e le ve chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Liꞈ hpu kaꞈ ngaˬ g'aw jaˇ ve, hpu taˇ kaꞈ ngaˬ keu jaˇ ve, G'uiˬsha kanˉ kaꞈ ngaˬ te jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve piˇ laˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve a pa taw ngaˬ g'aꞈ te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te leh awˬ lawn chi ve ngaˬ geh k'awꞈ gaˬ la ve le. Aˬ htoꞈ ma te tuꞈ ve hkanˍ ve chi ngaˬ g'a k'awꞈ hpfuhˇ tcuh laˇ sheˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e le ve ngaˬ geh ca k'awꞈ gaˬ la ve le k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ nyi haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon kaꞈ maˇ lawˬ mawˬ. A shu yawˇ taˇ pehˍ te toˇ chehˇ kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ na piˇ mawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon kaꞈ maˇ lawˬ mawˬ. Teꞈ chiˉ bon kanˉ shiˉ kanˉ kaꞈ maˇ te te kaꞈ, po htawˇ g'a caˇ g'a dawˬ jaˇ mawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'o hk'e leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te jaˇ ve te ve kaꞈ, bon lawˬ jaˇ ve te ve kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve, shu hk'e le kaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ, jeˬ tcuhˉ vaˇ tcuhˉ ve k'o, po htawˇ faˆ lawˬ hk'e htuˉ ve hk'e yoˬ. A lo nyi ma sha kuiˬ maˇ mawˬ. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'ai laˇ ve le. G'uiˬsha awˬ chi meh awˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ laˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na nyi tuˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ law k'o shiˍ tuˬ yoˬ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ hoꞈ nyiˉ pehˇ tuˉ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la hk'aˆ hk'aw maˇ chehˇ tcuh mehˍ le. G'aꞈ k'oˍ piˇ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ kaꞈ hk'aˆ g'a k'awꞈ taiˍ ve, maˇ heˆ law k'o teˇ kaꞈ g'a ca hpaw e ve, awˬ lawn k'o yawˇ Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ la pa taw shu geh maˇ g'a chehˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve g'a hkanˍ ve, awˬ paw awˬ kui ceh ca k'awꞈ chehˇ a law k'o kaꞈ maˇ maˇ ve a pa taw hk'aˬ hk'e kaꞈ hk'aˆ lonˉ a yeˇ g'a te ve, bon yaˇ maˇ heˆ ve awˬ moˍ ve a yeˇ g'a te ve, g'a na ve, G'uiˬsha awˬ nawˬ meh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve leh nawˬ aꞈ yonˍ la ve a, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e le ve ca k'awꞈ hpehꞈ la sheˍ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o na nyi tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve. Leh hk'aˬ hk'e ceh ceh sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hkeh mehˍ awˬ maˇ heˆ k'o hkeh yaꞈ awˬ le. Chi hk'e le ve kaꞈ, yawˇ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chaw mawˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi hehˆ paˍ ve hk'e le ve chi hehnˇ jaˇ ve mehˍ le yawˇ kaꞈ. Chi hk'e ve a pa taw leh teˇ pawˆ htaˇ yawˇ hui hkeh yaꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ liꞈ henˇ k'ai henˇ laˬ leh bon yaˇ ca hpehꞈ la ve teˇ k'o, bon yaˇ hpehꞈ la k'awꞈ la ve aˉ hk'aw yawˇ liꞈ henˇ kuiˬ bon yaˇ hpehꞈ la ve naˉ, oˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ kaˇ leh, hk'e te aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le awˬ viˉ awˬ nyi, chi ve chi awˬ suh kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e le ngaˬ hui ve awˬ liˇ kaꞈ k'awꞈ baˬ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, maˇ taˍ uiˍ leh chi hk'e Hkriꞈ yaˇ ca k'awꞈ te ve chi awˬ hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ shawˍ k'oˆ leh, yawˇ lehˬ maˇ shiˍ naˉ le. Yawˇ ve yaˇ oˇ ve Hkriꞈ yaˇ te ve lehˬ maˇ shiˍ naˉ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e chi yawˇ ve caˇ tuˬ aꞈ faˆ naˆ tsuhˇ keu caˍ ve ce k'o, suh piˇ k'oˆ ve naˉ, suh k'o duˇ tuˬ ba k'o peuˬ e yoˬ ce hk'e dawˇ ve. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ yaˇ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a pa taw, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, caˇ tuˬ keu teh ve a, yawˇ a ce keu caˍ piˇ leh yawˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ caˇ ve k'o, caˇ leh hpuˇ nyi le awˬ viˉ awˬ nyi meh law meh law nyi teˇ hkui k'o, ceˇ g'uiˬ hpu suh hpiˇ te hpiˇ te k'ai taˆ tuˬ ve tuˬ te ve. A lo, teˇ naˍ liꞈ hpaˍ k'ai teꞈ chiˉ maˇ k'ai, nyiˇ naˍ liꞈ hpaˍ k'ai shawˉ hk'e gaˬ gaˬ teꞈ chiˉ maˇ k'ai ce k'o, faˆ naˆ tsuhˇ caˇ ve le yoˬ. Chaw caˇ tuˬ ve meh faˆ naˆ tsuhˇ caˇ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ piˇ ve naˉ. Oˇ hk'e a pa taw leh hto, G'uiˬsha chi kanˇ paˆ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui teˇ yehˬ teˇ k'oˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve a, aˬ htoꞈ ma te leh Yeˍsuˆ aꞈ yuˬ a k'o faˆ naˆ tsuhˇ keu caˍ ve a g'a caˇ ve k'o, G'uiˬsha maˇ ga piˇ law hk'e k'o, oˇ hpaˇ suh yoˬ ceˇ g'uiˬ hpu suh. Hk'e k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o Hkriꞈ yaˇ ca te la ve awˬ hk'aw hpehꞈ haˍ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi shu law kaꞈ maˇ shu, shu te ve hk'e le kaꞈ maˇ g'a te hpehꞈ, k'awꞈ te k'o maˇ k'awꞈ caweh ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma kaꞈ te maˇ g'a ve, chi pawˆ pawˆ kaꞈ hpfuhˆ maˇ g'a ve hk'e le ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ. Yaꞈ nyi Yaˍkoˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve, miˬguiˬ fawˉ mehˍ laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve htaꞈ hpehꞈ haˍ ve, naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo gaˬ la ve htaꞈ hpehꞈ haˍ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve gaˬ la ve teˇ htaˇ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shawˍ k'oˆ ve, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ tehꞈ dawˇ k'oˆ ve, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ yaꞈ piˇ mehˍ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ ca kaˇ te leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a ve oˇ ve chaw, nawˬ g'aˇ ga k'o g'aˇ hpfuhˇ g'a ve yehˬ le. Nawˬ te k'o nawˬ g'aˇ hpfuhˇ g'a ve oˇ ve chaw ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve taˇ dawˇ yaꞈ. Nawˬ venˇbaˆ ca te leh, nawˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ shu mawˇ ca hk'awˇ caˇ leh, nawˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ mvuhˇmiˬ uˉ paˍ tiꞈ awˬ liˇ a maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ca te leh, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shu yuˬ leh htawnˍ hk'aw keu laˇ ve, shu hpeh dawˆ laˇ ve, G'uiˬsha a ma te ngaˬ hk'e te tuꞈ hkanˍ ve le, ngaˬ g'a tuꞈ hkanˍ ca leh tuˬ ve k'oˆ ve taˇ ca k'oˆ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ leh bon yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve gaˬ la ve. Yaꞈ shi htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ hk'e le maˇ maw maw ponˬ laˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve hk'e le awˬ ceuˬ chi hk'e le ve naˉ, ngaˬ hui geh lo ca gaˬ la ve maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca gaˬ la ve, ngaˬ hui venˇbaˆ te leh gaˬ la ve mehˆ, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te kaꞈ gaˬ la ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve Yaˍkoˆ k'oˆ chehˇ ve chaw le. Chi hk'e le ve gaˬ la ve htaˇ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ shawˍ. ถือว่า k'oˆ ve htaiˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ ve tawˇ hkawˇ a ca k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi law hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hpfuhˇ shawˍ, awˬ hpfuhˇ dawˆ tawˆ, awˬ hpfuhˇ teh, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve ceˇ. G'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ oˇ hk'e te shawˍ k'oˆ ve. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ a laˇ law k'o hk'e leh, a shu kaꞈ yeunˇ hkanˍ leh te ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Kanˉ te ve le. Ha pa hpfuhˇ daꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ g'a law hk'aˬ hk'e le. Awˬ hoˉ de kuiˬ piˇ ve a hpuiˇ hk'e le te tcuh piˇ kaꞈ te ve mehˍ le. A ma pa taw le, awˬ lawn k'o yawˇ te chehˇ ve kanˉ oˇ ve chaw g'aˇ hpfuhˇ daꞈ ve a pa taw leh, g'aˇ hpfuhˇ daꞈ ve a pa taw leh, chaw shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'oˆ laˇ kaꞈ hkanˍ ve k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi chaw Yaˍkoˆ k'oˆ chehˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui maˇ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ g'a hpfuhˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hk'e le ngaˬ hui shawˍ teh leh haꞈ yuˬ k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hk'e le ngaˬ hui shawˍ teh laˇ k'o ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chi ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ve k'o, ha lehˬ ve ngaˬ hui te g'a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve. A ma te leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ shawˍ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw, yonˍ yeˬ ve chaw, biˇ ve lawꞈ ve chaw hpehꞈ la ve tehꞈ Yaˍkoˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ma. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ biˇ ve lawꞈ ve chaw hpehꞈ la ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ ma geh lo tuꞈ ve hkanˍ ve gaˬ la ve chaw ha lehˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve law. Ngaˬ hui mawˬ chehˇ-aw le. Mawˬ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le k'o, taˇ ve le aꞈ nyi nyi. Taˇ ve le k'oˆ ve chi, oˇ ve miˬguiˬ hk'aw tawˆ la leh, tawˍ laꞈ k'oˆ maˇ nawˬ nawˬ-e htaˇ k'o, suh caꞈ gaˆ taˆ-e chehˇ htaˇ k'o hk'e leh, co k'uˉ deuˬ-a htaˇ k'o, a shu ca yuˬ leh a htoꞈ ma ca cheꞈ caˇ piˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve yoˬ. K'ai maˇ g'a ve yoˬ. Hk'e ceh gaˆ k'ai ceh teˇ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ gaˆ k'ai leh, yawˇ awˬ to awˬ guiˬ k'oˆ ve g'aˇ hteꞈ peꞈ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ heˍ chehˇ htaˇ k'oˆ ve awˬ hpehꞈ haˍ jaˇ ve, a lo, nuˬ maˇ taˇ ve le maˇ hpehꞈ leh awˬ guiˬ k'oˆ maˇ heˍ jaw leh maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ca nyi a nyi k'o hk'e leh awˬ suh caˍ naˍ caˍ gaˬ ve yawˇ peꞈ tawˆ la ve oˇ ve chi le. Yawˇ awˬ to yawˇ ga maˇ g'a k'ai te tawˆ la ve. Oˇ hk'e le ve hpaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ laꞈ k'oˆ ve tawˆ la leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ heh a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ a kuiˬ lo hk'aˬ kaꞈ lo ponˬ k'ai gaˇ kaꞈ ponˬ k'ai g'a ve. Chi pa taw Yaˍkoˆ k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve chaw, taˇ ve le awˬ guiˬ k'oˆ heˍ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ huiˉ ma tawˍ laꞈ k'oˆ nawꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ huiˉ ma biˇ ve lawꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ chi hk'e te teh leh, ngaˬ huiˉ ma g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve oˇ ve haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ taˇ dawˇ, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ leh, G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ taˇ k'awꞈ tawˆ la piˇ, G'uiˬsha hpaˍ maˉ ve awˬ ceuˬ taˇ k'awꞈ tawˆ la piˇ leh, maˇ daꞈ ve luˬ hpawˇ sho hpawˇ, luˬ k'ai sheˆ k'ai hpawˇ taˇ nyi. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hpfuhˇ chi hk'e te teh leh, ngaˬ huiˉ ma geh lo gaˬ la ve tuꞈ ve hkanˍ ve haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ yawˇ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la laˇ leh, ngaˬ huiˉ ma gu laˇ, pa laˇ, peˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ nawˬ ha lehˬ leh haꞈ yuˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hkanˍ maˇ g'aˇ leh nawˬ hpehˇ baˬ leh, miˬguiˬ ve chaw yaˇ hk'e le nawˬ k'awꞈ te k'ai law k'o, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve lehˬ sho jaˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ fawˉ ve mehˍ ve, Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ fawˉ ve mehˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ chi g'aˇ g'aˇ yuˬ leh hpeh teh ve k'o, vaˇ mui k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeh tiꞈ hpeh teh ve, suh tcuh tuˬ ve dawˆ pehˍ tuˬ te ve naˉ, teˇ chi g'aˇ g'aˇ nuˇ hpeh teh ve. Hk'e te leh hpeh teh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maꞈ yaˇ kaꞈ shaw a ve ceˇ k'oˆ ma. Oˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw le, maꞈ yaˇ kaꞈ shaw a ve nyi a ve. Maꞈ yaˇ kaꞈ hk'e te shaw leh nyi a ve, hpeh teh hpeh tiꞈ a ve Hkriꞈ yaˇ nuˇ teˇ g'aˇ oˇ mvuhˇ hpeuꞈ la laˇ leh mehˍ, Hkriꞈ oˇ ve maꞈ yaˇ shaw ve mawˬ ve chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ shiˍ uˉ tcuhˍ awˬ g'euˆ baˬ ve yaꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'awˆ peuˬ sheˍ ve ceˇ k'o maˇ oˇ hpehꞈ tehꞈ ve teˇ g'aˇ. Teˇ maˬ cawˬ ceˇ k'o maˇ hk'awˆ sheˍ ve cawˬ law cawˬ law te to chehˇ ve. Teˇ maˬ poˬ oˇ ve meh mawˬ leh, a htoꞈ ma te, teˇ g'aˇ le le k'o uˉ tcuhˍ hk'awˆ ma te uˉ tcuhˍ teˇ maˬ cawˬ maˇ hk'awˆ hk'awˆ cawˬ law cawˬ law hk'e te chehˇ sheˍ dawˇ leh nyi a ve teˇ hkui gaˬ leh, teˇ hkui gaˬ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ meh yawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ te, yawˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ, yawˇ maˇ tuꞈ hkanˍ gaˇ awˬ ceuˬ chi k'oˆ leh tuꞈ a laˇ law ceˇ k'oˆ ve. Yawˇ maˇ te k'oˆ leh le, yawˇ htaꞈ hpehˇ a loˬ k'o na, yawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ te, yawˇ htaꞈ taˇ hpehˇ te laˇ loˬ k'oˆ leh, tuꞈ a laˇ law ceˇ k'oˆ ve. Hk'e te maꞈ poˍ lonˉ ve a mawˬ, maꞈ poˍ lonˉ chi teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ k'ai baˬ leh yawˇ k'awꞈ mui ve ceˇ, yawˇ Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ leh, hk'e leh uˉ tcuhˍ oˇ teˇ maˬ yaꞈ la leh yawˇ awˬ hk'oˆ lo teh sheˍ. Yawˇ maꞈ poˍ lonˉ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'awˆ sheˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve chi mawˇ Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ a yoˬ teˇ htaˇ, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ peꞈ laˇ taˆ pa laˇ ve htaꞈ awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a leh hpehˇ baˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo maˇ gaˬ la g'a ve. Yaꞈ nyi Yaˍkoˆ awˬ g'aˇ piˇ la chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo biˇ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la ve chaw hpehꞈ la tuˬ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ awˬ hpfuhˇ teh leh hkanˍ yuˬ. Oˇ hk'e te htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui biˇ ve chaw, cha kuiˬ maˇ cawˬ, yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hkanˍ yuˬ haꞈ yuˬ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo biˇ ve lawꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ pon g'a tuˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui sha shawˍ nyi teˇ htaˇ, tehˆ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui te g'a tuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a, yeunˇ hkanˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ g'a, nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve nyi ma naˉ chaweh awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve nawˬ hk'a biˇ k'awꞈ keu piˇ leh, yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ ha lehˬ la g'a leh nawˬ ve awˬ lawn hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.